sa pamayo kan mga bareta. Konsehal Albarizo, pigpababa na sa pwesto kang DILG. 170,000 pesos na kantidad ning pigtutubudang shabu na kumpiskar sa bypass operation sa Masbate. Duwang miyembro kang CTG na may kasong multiple attempted murder, arestado sa Masbate. At tamang baka, nilapakan mga daipa na bibistong kagibo sa Banwaan Candaraga. Asin, mga makukulor na pailaw asin Christmas decorations, pigbida kan sarong pasyaran sa Legazpi City. Marhay na hapon, Huwebes, Nobyembre 9, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugma ng may istorya ang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa detalyes, Legazpi City Councilor Albarizo, pigpapahali na sa pwesto kang DILG Albay dahil sa pagkakadiskwalipika kang May 2022 local and national elections. Detalye sa report ni May Arango. Dagos ng pighali sa pwesto pagkakonsehal si Legazpi City Councilor Albarizo. Inikatakod kang pigtaong orden kan Department of Interior and Local Government matapos na maresibi man ang direktiba hali sa COMELEC dapit sa pagdidiskwalipika sa konsehal. Sigun kay Attorney Arnaldo Escobar Jr., Regional Director kan DILG Bicol, kan nakaaging aldaw kan naparesibi na ninda sa konsehalan orden na iyumanan aldaw na bakante na ang pwesto kay ni. Sigun kay Escobar, pwede ipakontem si Barizo, kuning kasong idagos pa kang konselan pagserbi maski igwa ng orden unong sa sayang pagbaba sa pwesto. Ito ay consequence po ito nung kaso niya sa COMELEC, yung disqualification case. Kami naman po sa DILG ay kami lang po yung nag-implement ng disqualification case niya. Dugang pa ni Attorney Escobar, si Gobernador Edsel Grex Lagman ang madesisyon konsisay ang maribay asin dagos na matukaw sa pwesto ni Albarizo. Alagad paglilinaw niya ang maribay base dapat sa ipigrekomenda kang partido ni Barizo. Alam ko po ay importante talaga na maging maayos po yung ating pagkakampanya. At i-follow lang po natin yung COMELEC laws and regulations para po sa pagkampanya. And para po hindi po tayo ma-file ng case at ma-disqualify po tayo sa mga susunod na araw at dahil po sa mga action na violating na nagba-violate ng COMELEC rules and regulations. Magigirumduma na pigsaangatan ni Joseph Armugila si Barizo ning kasong pagbalgar sa Omnibus Election Code kan nakaging Abril 13. Huli sa pagtaong asistensyang pinansyal sa nagkapirang miyembro kan transport group sa syudad, kan nakaaging Marso 28 hasta 29. Asin kan Mayo 5 kan magpaluwas ning disqualification ng COMELEC kay Barizo. Alagad huli tawara pa ning writ of execution na kapag serbi pa manggirara ini bilang konsehal. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Sa ibang bareta, lampas ang 2,000 pesos na kantidad ning pigtutubudang shabu na kumpiskar sa bypass operation sa Masbate. Target sa operasyon, arestado. Nagbabalik si May Arango. Arestado ang sarong 44 anyos na lalaki sa pigkondusir na bypass operation kang Kataingan Municipal Police Station sa Barangay Santa Teresita, Kataingan, Masbate, pasado alas 10:30 kasubanggi. Binisto ang sospek na si alias Dennis asin residente kang Barangay Tagbuan kang parehong Banwaan. Nakuha sa posisyon niya ang 25 gramo ng illegal na droga na nagkakantidad 170,000 pesos. Wala po. Newly identified po ito siya, ma'am. Street level individual. Yung nakuha po natin, ma'am, is yung object of sale niya, ma'am, yung ginamit sa pagbenta. Maliit po siya na, ma'am, na small-headed plastic transparent sachet na containing ng white crystal na pinagkinalaan namin na shabu. Dahil kay ni, agad man kang kapulisan ng kooperasyon kang mga residente nga dagos ng matuldukan ng pagparalakop kang illegal na droga sa Saindam, Banwaan.
Nananawagan ako sa lahat ng residente, lalong-lalo dito sa Katayngan, na pag may nalaman po silang mga ganitong gawain ng may kakilala sila o may nakilala sila o may nalaman silang information na may ganitong gawain na nagbibenta ng drugs, is maaari pong itawag na lang dito sa hotline namin sa 0998-5986-039. Sa presente, nasa kustudiya kang Katayngan MPS ang sospek, asinahampang sa kasong pagbalgar sa Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Atamang baka, nilapa kang daipa na bibistong kagibos sa Banuan kang daraga. Tagsa diri kang baka, naglalaom na madakop na ang kagibo, ngani na mayo nang mabiktima pa. Uyang report. Binuno asin pinabakal na sana kang 52 anyos sa si Tatay Albert Melenya kan Barangay Gapo Daraga Albay. An sa iyang atama na baka natuyong nilapa kan daipa na bibistong kagibo. Pirang metro ang rayo sa nagagakudan kaini. Kasubong maagahon kan madiskubre ni Tatay Albert ang makangurungirat na sinapukang sa iyang atama na baka. Istorya niya, nakatagama ko ta ang baka para sa pambakal ning laptop kang sa iyang aki na nasa kolehiyo na. Sa kung sisay ang pwedeng gumibo, blanco man siya urog pang mayo man subot siyang kaiwal o nakapasuwayan sa sendang lugar. May bagong kwanjang pig-subdivision, diyan dinara, tapos ipigpurpot, tamalya siya di kaya. Kuhan ko na lang siguro, dagdagan ko na lang kung duman siya aki kong kuhan, giskwila. Siguro ko, magpuno na sila, tanganing, hindi na sila nakaraw-raw ng ibang kuhan man, ng ibang kuhan, ayop. Sigun kay punong barangay Hernani Lieba, bako ini ang primerong best na may nangyaring panlalapa sa sendang barangay. Nagtutubod si Lieba, bako ninda residente ang nasa likod kan mga panlalapa. Yan talaga, interest talaga ito lapaon. Actually, bako man yan talaga ngunyan na insidente. Kan inot ba, dako lang insidente ng panlalapa dito sa barangay Gapo. Yung sandamulag, baka, yan mga kaso dito kan mga panahon. Sangon niya, ang pangapudanta sa tanong kabarangay, ang bantayan sa indang mga hayop, as in, kung mapagakod, dapat taran sa araw ninda. Para mabantayan ninda, as in, may bitaran taro kayo ng insidente ng panglalapa ng mga hayop. Yan. Sa ibong kan nangyari, naglalaom si Tatay Albert na madakop manggiraray ang nasa likod kan panggagadan sa iyang atama na baka para naman da mayo ng iba pang mabiktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang miyembro kang CTG na may kasong multiple attempted murder, arestado sa Masbate. Asin, naggagayo ng pailaw asin Christmas decoration, tampok kang sarong pasyaran sa Legazpi City. Yan na siniba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo,
asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Duwang miyembro kang communist terrorist group na may kasong multiple attempted murder. Nadakop na kang otoridad sa San Fernando, Masbate. Detalye sa report ni May Arango. Di na nakapalagpas sa otoridad ang duwang miyembro kang communist terrorist group na kabala man sa Municipal Most Wanted Persons kan San Fernando, Masbate. Kan arestaron kang pinagsararong puwersa kan San Fernando Municipal Police Station, 502nd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion Bicol, Regional Special Operations Unit Bicol, 96 Infantry Battalion Charlie Coy, asin kang Philippine Army kan nakaaging Martes, Nobyembre 7. Sigun kay Police Captain Estrella Torres, Officer in Charge kan San Fernando Municipal Police Station, enot na napasakamot kan otoridad ang rank 7 Municipal Most Wanted Person na si alias Renan. Asin sinundan kang pagkakadakop kay alias Lonso na parehong miyembro kang komandansya ni Eliseo Cabarles alias Kiko, kan Squad 2 Platoon 2 Larangan 1 Komite ng Probinsya 4. Actually, naglaylo na kasi sila. Since nung intensified clearing operations nung mga AFP since start pa nung sa LCAP na program, so hindi na sila masyadong active. Nandiyan lang sila sa mga barangay, sityo-sityo, palipat-lipat ng mga bahay. Nadakop ang duwan sospechado matapos na ikantakan mga pag-iriba sa rebelding grupo, na inot na nagka-aresto kan otoridad. Taong 2021 kang ipig-issue ang warrant of arrest para kay alias Rene, mantang taong 2022 kang ibaba man ang warrant of arrest para kay alias Yonsho. Yung existing na program sa ICLIP, yung mga halimbawa yung na-arresto namin na yung kaso nila naayos yung kaso nila na i-hearing na sa korte, tapos na desisyonan, pwede silang after nung kung ano man yung decision sa court, kung makukulong sila o kung ano, yun ang namin sa kanila, na once na okay na settle na yung mga cases nila, tutulungan sila na mai-enroll sila doon sa ICLIP. Katakod kay ni hinagad kang pulisyaan kooperasyon asin pakikipagtabangan kang publiko sa kampanya ninda sa pagsupo kang presensya kang rebeldeng grupo. Nangapodan man maging sa mga rebelde na pilion ng magbaliklado sa gobyerno para sa mas matrangkilo asin simpleng buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. 251 bagong ilihir na barangay asin SK official sa 36 na barangay sa Legazpi City. Nanumpa naman kasudma. Uyang report. Nanumpa na kasudma ang mga bagong ilihir na barangay asin sangguniang kabataan official sa Legazpi City. Saro na nga ni dyan ang nangganang SK chairwoman kan barangay Mauyod na si Trisha Jane Gutierrez. 5 sa mga kalinyada niya ang nailihirman sa pagka-SK kagawad. Sigun kay Trisha Jane, ingkaso na dagos na siyang mag-asumir pwesto. Saro sa tututukan niya ang edukasyon kan kapwa jóvenes. Sobrang makakatulong po yun kasi karamihan sa amin medyo syempre estudyante and gipit rin, and sobrang makakatulong din sa kanila sa allowance, sa mga expenses nila sa school. Kasabay na nanumpa ni Gutierrez si Aiba May Aranel na bagong SK chairwoman kan barangay Baybay, asin ang nangganang SK kagawad ni si Jaybert Barajas kan barangay Mabinit. Gusto ko din po i-implement and parang dagdagan din yung
parang youth camp para yung mga kabataan is parang nag-engage talaga sila sa community and parang activity din po yun. First time ko magsabak sa arod kayo niyong arod kayo niyong eleksyon. So makaugmahan para sa kuya. First and bilang nahalal talaga ako bilang SK Kagawad sa Muya. Saksi sa seremonya si Provincial Director Ray Caceres kang DILG Albay, Legazpi City Councilor Sunshine Imperial, Legazpi City Councilor Roberto Butch Lucila, asin ang SK Federation President kang syudad na si Mayling Acuñate na nagirasmang kan sa iyang agi-agi bilang leader. Let us be reminded that our role is more than just serve our communities within expectation and given parameters. Our role is also to get out of the box to change the norms that inhibit young people from activating our full potential as change makers in our communities. Mensahe ko tabi ay good luck, as in congratulations sa indong maray na pagtrabaho sa kampanya, as in day pagsayangon ang pagtiwala, as in pagtubod kan mga tao sa indo, mga nag-ilihir sa indo. Tandaan tabi, niyaon lang tabi si Atty. Butch Lucila sa konseho, bilang konsehal, bilang abogado, handa ang magtao ki legal advice sa indo gabos. Magkatok lang po kamo as in bukas pirmihan sa kuyang opisina. Mientras tanto, kasabay kang pagtripon, nagpayag ang Ako Bicol Party List na yaw ng sendang pag-alalay sa mga asistensya, lalo na kung madaraning pag-uswag, umagayon na pagbabagos sa kada barangay kang syudad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Espiritu ning Pasko, mati naman sa sarong pasyaran sa Legazpi City dahil sa pigbibidang makukulor na pailaw asin naggagayo ng Christmas decorations. Pasyaran tayan sa istoryang ini. Mating-mati na ang Kapaskuhan sa pasyarang ini dahil kan sa indang makukulor na pailaw asin naggagayo ng Christmas decorations. Sa sindang tunnel of lights pa sana, mapapawaw ka na. Daiman syempre mapawri ang kamot ni Panganuron na saro sa mga pigdadayo kan mga turista. Ang magbabarkadang ini nagikan pang Kamalig Albay, bit-bit ang saindang gitara, nagdayo pa sa syudad ng Legazpi para makapagbanding na mas naging maugma dahil sa gayon kan pasyarang ini. Magayon didig po and then so hangin po ming natural po kaya gayon po digdig. Gayon man actually pirang balik-balik na ako dito. Di man makasawa ang view. Ang pasyarang ini, iyo ang Highlands Park na makukuha sa Barangay Estanza. Sigun kay James Alejandro Tawag, ang operations manager kang pasyaran, ang mga nahiling na dekorasyon asin makukulor nindang pailaw, parte kan sendang pakikisumaro sa espiritu kang Pasko, asin pagiras ning kaugmahan sa publiko. Ang kaibahan lang po siguro kainin sa mga nagburukas na mga mga dekorasyon sa ibang parke, kita kay diri sa Highlands. So, di po nawawara ito sa tuyong natural scenery. May iguman o warang pailaw si Highlands. Mahiling tapo talaga itong kagayunan kambilog na downtown Legazpi. So kung mahiling mo po from the top of the Kamuti Panganuron, ang pinakasentro talaga kang kang attraction pagbanggi is the downtown Legazpi. An paratukdong si Dayano Vicio nagikan pang Lipa, Batangas. Hanga nanggad sa gayon kang pasyaran. Saro sa tuyo nindang magkakapamilya sa pagbakasyon sa Albay. Iyo ang mahiling ang Bulkan Mayon, asin mapasyaran ang Highlands Park. Malamig. Naramdam ko po yung lamig at kung gaano kataas yung pwesto, yung terms of geography ng place na tumataas po siya. Kaya I think sobrang lamig talaga. And also yung experience po, maganda kasi mailaw. So, ma-appreciate po talaga siya paggabi. Paggabi, ito talaga yung magandang pasyalan. May food park manigdi kaya syertong dai magugutom asin mapapaha. Arog kang kakanang ini na enterong organic ang pigpapabakal, inumon man o pagkakan.
sa mga kaibigan natin sa buong Bicol, kung may oras kayo, dalhin nyo yung mga pamilya nyo, mga kaibigan nyo, mga mahal nyo sa buhay. Punta kayo sa Highlands Park, lalo na dito sa Uptown Resto Bar. Maganda yung view dito, kita-kita yung Mayong Volcano, yung Albay Gulf, yung Rapu-Rapu Islands. Saka maganda yung simoy ng hangin, fresh. At saka iba yung aura, masaya. Kaya punta kayo dito, maganda yung view, masarap pa yung mga pagkain. Sa Nobyembre 30, opisyal ng papailawan ang Sendang Giant Christmas Tree. May mga kasado mandigding aktibidad ngunya na Yuletide season. Sa mga maut mamasyar sa Highlands Park, 50 pesos sa naman ang entrance fee digdi, 40 pesos sa senior citizen as in PWD. Sa grupo naman ng senior high as in college students na kumpwesto ng 5 o labi pa, 10 pesos sa naman ang magiging entrance fee. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 46 na daw na sana. Pasko na, ako si Nomer Corporal. Salamat!